og Akureyri skildu skagamenn og þórsara jafnir 2-2 en FH-ingar burstuðu lið fram 3-0. Tveimur botnleikjum var frestað og því ekki enn ljóst hvaða lið falla í aðra deild. Jón Örn fylgdist með leik Vals og KR í dag. Það þurfti nánast viðskiptahugbúna til að halda utanum þennan leik en KR-ingar fóru á kostum og skoruðu 9 mörk gegn einu marki Valsmanna. Og það var Atli Eðvaldsson, gamla Valskempan sem átti fyrsta orðið fyrir KR. Steinar Ingimundarsson kom síðan KR-ingum í 2-0 með þessu marki. Og Vesturbæingar voru hreint ekki hættir fyrir leiklíð. Því Þormóður Egilsson skoraði þetta mark með langskoti fram hjá Bjarna Sigurðssyni í marki Valsmanna. 3-0 og þannig var staðan í leiklíði. Valsmenn klóruði bakkan í upphafi seinni hálfleiks með marki Antonís Karls Gregory. En þar með var kvótinn búinn hjá Valsmönnum. En langt í frá hjá KR-ingum því Ómar Bentsen skoraði þetta mark fyrir KR og þá var staðan orðin 4-1 og Ragnar Margeirsson bætti síðan þessu marki við og þá var staðan orðin 5-1 fyrir Vesturbæinga. Margeir ætluðu þá að nóg væri komið en það var nú heldur betur ekki því að Heimir Guðjónsson skoraði þetta mark og breytti þá stöðun í 6-1 og enn komu Vesturbæingar brjótast hér upp vinstra megin og hér kemur sending fyrir markið og Ómar Bentsen er réttur maður á réttum stað og breytir stöðunni í 7-1. Ragnar Margeirsson skoraði síðan 8. mark KR-inga úr vítaspyrnu og hann átti síðan síðasta orðið í þessum leik, nýtti sér varnarmistök Valsmanna en þau voru ófá í þessum leik og hér sjáum við Ragnar skora 9. mark KR-inga og sitt 3. mark í þessum leik. 9-1. Hefurðu séð svona tölur áður í fótbolta? Já, ég nú séð. Tapaði nú einu sinni mördingan, 9-1. En hérna, ég meina við bara spilum vel og ég heldur við alveg átt skilið hvort þetta gera þessi mörk. Við áttum nokkuð færi sem fóru forgonum líka. En svona er það þegar gengur upp og ég vona þetta sé bara hérna byrjunum á öðru stórveldinu hjá KR núna, seinni hlutin. Þetta liðið á þroskast. Að vera betra og þá eftir að vera betra. Við sögum 3 ár fyrir þetta tímabil og það enn mikið starf eftir í þessu.